Абас, еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа рыла ахәаԥшцәа ирыдыркылон Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр инанагӡоз амузыкатә композициақәа зегьы. Азал акәзар, атәарҭа ҭыԥқәа зегь тәын, аха атәарҭа ҭыԥқәа змауз аҟазара абзиабаҩцәа ршьапы иқәгылангьы аконцерт ахәаԥшра мап ацәырымкит. Оркестр ахәаԥшыҩцәа ргәалаҟазаара шьҭызхша аномерқәа баҩхатәра ҳаракыла инанагӡон. Асценаҿ иаадырԥшуаз рҟазара ухнамхыргьы залшомызт. Аԥсуа жәлар рмилаҭтә музыкатә рҳәагақәа ирхылҵуа абжьы гәышьҭыхгоуп, насгьы угәаҵа амҵәыжәҩақәа азҭо бжьы хаауп. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху оркестр аԥсуа хәаԥшҩы дхырхижьҭеи акрааҵуеит. Рус иазҟазоуп, инасыԥуп рзыӡырҩра. Апрограмма инақәыршәаны ахәаԥшцәа ирыдгалан, уаанӡа иадмырҳәахьаз иҿыцу акомпозициақәа реиԥш, азыӡырҩцәа зегьы еицырдырхьоу ашәақәеи. Урҭ рыбжьара аԥсуа жәлар рашәақәа реиԥш ҳаамҭазтәи амузыкатә аԥҵамҭақәагьы. Аԥсуаа ҳтәы анаҩс инагӡан Кавказ жәлар рмелодиақәа, аирландтә кәашаратә музыка, Адриано Челентано иашәа «Сюзанна». Ари ауха ахәаԥшцәа ирзырхиаз аҳамҭақәа рацәан. Апрограмма иасасцәаны иқәгылеит ашәаҳәаҩцәа Алиас Абыхәба, Џьими Шәманиа, Сариа Аиба. Џьими Шәманиа инаигӡеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Оҭар Хәынҵариа ииҩыз ашәа «Атрофеи». Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр аԥҵан 2016 шықәсазы. Оркестр арепертуар шьақәгылоуп аԥсуа шәақәеи амелодиақәеи рыла. Аԥсуа музыка анаҩс оркестр инанагӡоит иара убас Ирландиатәи, Италиатәи уҳәа амелодиақәа. Зеилазаара мыцхәы идуу ари аоркестр есышықәса аҳҭнықалақь анаҩс Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа рахь асолотә концертқәа рыла агастрольқәа мҩаԥнагоит. Оркестр итрадициатәу аԥсуа инструментқәа: ачамгәыр, аԥхьарца, аҩымаа, аҿырпын, ахымаа, адаул, иара убас ҳаамҭазтәи аинструментқәа рыла ихәмаруеит. Уи напхгара аиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, адирижиор Денис Арухаа. Есышықәса ишыҟаҳҵо еиԥш, сынтәагьы аихшьала аконцерт ҳауаажәлар рыдаҳгылоит, уи иаҳәоуп ҳәагьы сгәы иаанагоит. Убас експеримент ҳасабла ҳарҭгьы ҳзыҳәан аинтерес ҳзаҵан, абри италиантә мелодиа. Уи нас естрадатә шәоуп, аха абарҭ ҳинструментқәа ибанӡа рызнеиуа арҳәараҿы ирзынагӡома? Нас ҳарҭгьы интересқәак ҳамоуп, ҳахәаԥшт, излаҳнарбаз ала даара интересны. Ҳапрограмма злашьақәҳаргыло еиҳараӡак ԥсуа шәалоуп. Избанзар, аԥсуа шәа аԥхьа игылазароуп. Аха акык-ҩбак ргәы иаахәаратәы еиԥш илафны абас ирыдаҳгылоит. Оҭар Хәынҵариа ирҿиаратә ԥсҭазаараҿы аԥсуа иҵас, иқьабз, ихадароу аҭыԥ ааннакылон. Акомпозитор иаԥиҵахьоу ашәақәа 150 инареиҳаны Аԥсны еицырдыруеит. Жәлар рарҳәагақәа роркестр иалахәу рзы насыԥ дууп оркестр иахьахәҭаку. Егьыҟаҳҵаргьы, иааиуа концерт цыԥхьаӡа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазнеиуеит. Уи арепетициа шҟа ҳаннеиуа, даараӡа ҳазегьы анаамҭоу ҳаҟазароуп, ҳалшо зегьы иҟаҵаны, арепетициа шҟа иныжьны убыс сааҭ 8 рзоуп аҩныҟагьы ҳаныхынҳәуа, иҟалахьеит убризы 8, 9, 10 рзы. Даараӡа ҳазегьы иаҳҭаху усқәоуп. Иҳәара аҭахума, сыԥсҭазаараҿ ишыҟалозгьы сыздырӡомызт, 13 шықәса анысхыҵуаз аахижьҭеи ачамгәыр скуп. Сыԥсҭазаара шыҟалозгьы сыздырӡомызт. Иахьатәи аамҭа иароуп аԥхьаӡа игылоу сыԥсҭазаараҿы, уаҳагьы ҽакалагьы избазгьы сыҟаӡам. Ачамгәыр асырҳәоит оркестр аҿы, ишьақәдыргылеижьҭеи уаҟа сыҟоуп. Акы ацҳҵоит, акы агҳархоит, сынтәатәи ашықәс азынгьы иацҳҵақәаз, иалаҳгалақәаз аҿыцқәа ҳамоуп. ҳгәалаҟазаара даара ибзиоуп. Ашкол аахижьҭеи ҳасырҳәоит, абарабан ала салагеит, нас уи аамышьҭахь аучилишьче сҭалт, аучилишьче ҳалган, ҳазҿу ҳхәыҷра аахаст, аус наҳагӡоит. Сааҭк ицоз аконцерт ахәаԥшцәа зегьы алахҿыхра зцыз ахәылԥаз ссир рзаԥнаҵеит. Аҿар ргимн раԥхьатәи анотақәа инаркны, азал зегьы гылан аестрадатә шәаҳәаҩцәа ирыцырҳәон. Даара исгәаԥхеит, рыҩаӡара ҳаракуп. Акавказтәи амелодиақәа роума, аԥсуа мелодиақәа роума, иара аҳәаанҭыҵтәи амелодиақәа роума, зегьы даара исгәаԥхеит. Ҳәарада, амузыкантцәа зегьы ибзиан, иубарҭоуп аус бзиан рхы ишадырулаз, ари иаци иахьеи ус уҽазыҟаҵаны ари аҩыза асценахь ацәырҵра ус ишалшамхо ҳдыруеит аҟынтә, уи аџьабаа ду ацуп. Убри зегьы баны, игәаҭаны, даара иҭабуп ҳәа расҳәоит иара Денис Аруха. Раԥхьаӡа акәны сара ари имҩаԥысуа аконцерт атәы исаҳаит иара дара рхаҭа ринстаграм астраница аҟны, избанзар сара акыр ҵуеит срыхәаԥшуеижьҭеи, даараӡа бзиа избоит анародтә инструментқәа рмелодиақәа, избанзар сара схаҭагьы уи сазҟазоуп хәыҷык. Даараӡа аконцерт исгәаԥхеит, убри ацәанырра сара исынаҭаз ажәалагьы иузаарԥшым. Даараӡа ибзианы ихәмаруеит, ҳәарада, ашәаҳәаҩцәа роума, дара ихәмаруаз роума, даара аџьабаа ду адырбалеит, убри азыҳәан иҭабуп дуӡӡаны ирасҳәар сҭахуп. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр рҟазара азал зегьы шагәыланахалаз мҩашьарада иубаратәы иҟан. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы рзы агәалаҟазаара бзиа аԥнаҵеит. Уи акәын хықәкысгьы иқәгылаз. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.